Là-bas, le soir, quand tout est bien rangé dans les maisons, les portes et les fenêtres grandes ouvertes pour laisser passer l'air, ils s'assoient devant chez eux, à la fraîche, comme ils disent, partager un moment avec les voisins, les copains. Ils s'installent toujours devant le numéro 3 de la rue, devant chez Andrela et Juan del Oro, les grands-parents maternels de fillettes. C'est toujours là que l'assemblée se forme. Ils arrivent avec leurs chaises, leurs couvertures, qu'ils étalent à même le trottoir, largement lavés, nettoyés à grands seaux d'eau toute la journée, à cause de la chaleur, de la poussière de ce pays. Arrivent les bonillas, les épiciers, les médinas, les bouchers charcutiers, réputés dans toute la ville pour leur longanisse et leur soubresade, hein, que ceux qui savent le disent à ceux qui ne savent pas. Arrivent monsieur et madame Maillard, des Français venus d'Alsace. Et puis Louisa, qui vit seule au fond de la cour, elle se fait une joie de ce rendez-vous quotidien. Arrive Francesca, toujours en courant, impeccable. Elle pique tous les matins dans ses cheveux poivre et sel, coiffée d'un irréprochable chignon. Tous les matins, un œillet fraîchement cueilli. Arrive Giorgio avec son accordéon quand il est là pour mettre l'ambiance, vous voyez. Et puis arrive Dédé, François, Gisèle, Vincent, Marinette, Auguste avec la petite dernière dans les bras, Reira et sa nièce qui vivent de l'autre côté de la rue, et puis Andrela et Juan del Oro. Et quand ils sont tous là rassemblés, la veillée peut commencer. Fillette en profite alors pour se glisser à l'intérieur de la maison et se vêtir de sa robe d'étoile en tulle bleue que sa mère lui a confectionnée. Elle a le droit de ne la porter que pour les grandes occasions, hein ? Fillette estime que chaque soir est une grande occasion. Elle sort, échange un regard un peu inquiet avec sa mère qui ne dit mot qu'on sent. Et tandis que les adultes bavardent en espagnol, en arabe, en français, Fillette, sous les étoiles de ce pays, danse. C'est une vie simple, faite de joie simple et de soleil. Le soleil ardent qui brille là-bas, en Algérie.